Ridderne skal nok finde sværet, og de gør det ved at arbejde sammen. Mens jeg arbejder her. Jeg vasker op, jeg henter æg, jeg tager mig af husholdning. Dødssygt. Hvor er æren i det? Kaylee, en dag vil du lære, hvad Camelot står for. Indtil da må du blive her hos mig. Ja. Ritarit löytävät miekan ja tekevät sen yhteistyössä. Ja minä häräilen täällä. Hoidan kotiaskareita, haen munia, pidän huolta talosta. Tylsää. Ei tässä ole loistoa. Tyttäreni, jonakin päivänä opit, mitä Camelot merkitsee. Siihen saakka pysy täällä luonani. No hyvä on. Rittararnir finna sverðið og þeir gera það með því að vinna saman. Men ég vinn hér. Síðan þrefin, sæki eggin, líti eftir húsinu. Ömurlegt. Það er engin upphefði því. Kaylee, setna skilurðu hvað Camelot táknar. Þangað til verður hjá mér. Jæja þá. Ridderne vil finne sverd, og det gjør de ved å samarbeide. Mens jeg holder på her med å melke geiter og sanke egg, gjøre rent i huset, det er kjedelig. Hva slags ære gir det? Kaylee, en dag skjønner du hva Camelot betyr. Til da må du bli her hos mig. Ja vel da. Riddarna kommer att hitta svärdet genom att samarbeta. Medan jag går här, gör mina sysslor, hämtar äggen och städar i huset. Urtrist. Var finns äran i det? Kaylee, en dag kommer du att förstå vad Camelot står för. Till dess stannar du hos mig. Okej.